ketemu lagi dengan Neng TV. Semoga kabar sehat buat kalian semua di masa new normal transisi. Kali ini saya mencoba memasak omelet isi sosis. Bahan-bahannya 2 butir telur, 3 sosis, penyedap rasa, garam, dan lada bubuk. Mari kita lanjut memasaknya. Pertama, pecahkan telurnya, sedikit lada bubuk, garam, penyedap rasa secukupnya. Kita aduk sampai rata. Panaskan minyak 1 sendok minyak. Kita tuang. Sudah panas. Taruh sosisnya dan kita gulung. Angkat dan tiriskan. Sudah jadi letsisnya. Selamat mencoba kalian semua di rumah. Tetap jaga kesehatan dan jaga jarak. Oke? Next video berikutnya. See you, bye.